Selamat pagi anak-anak. Apa kabar kalian hari ini? Alhamdulillah, subhanallah, Allahu Akbar. Teman-teman, kita lihat kanan kiri dulu ya. Coba tengok siapa yang belum kelihatan. Ayo. Wah, siapa ya? Mas Radit? Itu di belakang. Siapa lagi coba? Mbak Asni. Tuh Mbak Asni. Iya, berarti hari ini kita berangkat semua ya. Sebelum memulai kegiatan, mari kita berdoa dulu ya. Bismillahirrohmanirrohim. Amin. Teman-teman, hari ini kita akan belajar tentang air, udara, api dengan tema air. Hari ini kita akan belajar mencampur warna menggunakan tepung terigu, pewarna makanan, dan air. Teman-teman, air itu kita masuki tepung, kemudian kita campur menggunakan warna kuning, hasilnya akan seperti ini. Kemudian air yang satu dikasih warna merah, warnanya jadi seperti ini ya. Terus gimana kalau warna merah dan warna kuning kita campurkan? Coba kita mulai ya. Kita lihat 1, 2, 3. Kita tuang. Ini namanya bubur warna ya teman-teman. Kalian bisa membuatnya sendiri. Nanti dibantu sama ibu dan ayah di rumah. Ini warna merah dan kuning kita campur, kita aduk. Nanti berubah jadi apa ya? Satu, 2, 3. Warnanya jadi apa ya teman-teman? Coba. Iya, warnanya jadi orange. Teman-teman, kalian hari ini senang tidak bermain warna, mencampur warna dengan bubur warna sama Bu Guru? Senang? Ya, nanti kalian boleh mengulangi di rumah ya, dengan ibu atau ayah atau sama kakak di rumah. Untuk pertemuan besok pagi, kita masih membahas tentang air, masih menggunakan warna. Oke, jangan lupa besok berangkat ya. Nanti kalian pulangnya hati-hati. Jalannya lewat mana? Ya, lewat kiri. Kalau mau nyebrang, tengok kanan, tengok kiri. Terus kalau sudah sampai rumah, jangan lupa cuci tangan, cuci kaki. Terus terus salim sama ibu, sama ayah, atau sama orang yang ada di rumah. Sebelum kita tutup kegiatan pada siang hari ini, kita berdoa dulu ya. Bismillahirrohmanirrohim. Wassalamualaikum warahmatullahi